nuijan anr-eu lafkhoer nae damq-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Damq-eu nar bidov-eu jeq pyeuf-eu mirnae, yawqha anr-eu jeq yurdov-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, tiqpov nav yawqha-anr deuq lar gar dur-a lor-e. Jeqgaf gaf gar maqdur nga. Jeqgaf gaf nar beu-eq ngar tsermuir ลงทุน nar, nyiq tsermuir biza lar ma laer noeq-eu nae gaf jeqgaf gaf-eu mirnae, yurdov peuq nga, beuqdov peuq nga. Aerkhawf ni, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae damq lar nar, ngar khoermyav damq-euq mirnae heumyavni ghaqkhof ma, khoermyavni yurkhof le, Miqyaer ngar khoerlof bibif le laer aqduimaf khoerlof-aer noeq-awr nae damq-eu maqngeur lor-e. Aerkhawf ni Miqyaer-anr nuima keuv duidui lafkhoer nae damq lar-eu ma. Teumirnae Miqyaer bae jan-eu tsawrhaq maqngeur nar, Miqyaer nae bifnaeq-euq mae, Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf mae laer noeq-awr nae damq lar tsawrhaq maqngeur nar, yawqha-euq pyurshuir myawqganq yurdov-awr nae damq-aer teu maqawq nga lor-e. Teumirnae maqjan-eu tiq ghaq, nawr nuijan maqanr-eu tiq ghaq pyeuf-eu taf nar, aqduimaf jav-eu jeq yur-awr nae Miqyaer-anr bae bi damq lar-aer teu nar, yawr-aer mar-aer shaq-eu tiqjeq pyeuf mae lor-e. Aerkhawf ni, jan-eu tsawrhaq-anr bae ngaeqkeuv-eu taf nar, damq-eu teu-aq, maqdamq navmaqtser awqdzaeq-eu mae lor-e. Nuijan anr-eu tsawrhaq lafkhoer-aq, damq-eu teu yawawq, maqdamq teu yawshaq pyeuf mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf damq yawshaq nya laf, maqngeur nar damq yawawq nya laf. Aqduimaf ghawqmya pov damq-eu yawshaq, maqdaq-eu yawawq mae lor-e. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae janlar-euq taf nar, damq-eu yawawq, maqdamq maqjav yawshaq nga. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer aqdir mar mar jan-eu nar, nawr taqmr de taqdamq de laer aer gar nuikhanr maqshir-a. Aqjeq mirnae nar, mrmawf-eu mirnae, damqnaeq mawf-eu baqda mirnae lor-e. Zaq-anr teugar lawr, nawr aqma aqda-anr bae gaq laer maqka tir-eu khawf ni, yawqha aqma aqda gaq-eu laer khoer-aq, siqnya mae lor-e. Yawqha aqma aqda nae zaq-anr gaqtaq-euq jav nar, zaq khoer-aq yawqha aqma aqda-anr yagaq laer, yacu-a laer, yabi dzaq laer, mawq-ir nae yabosav laer siqnya mae lawr. Heulof dur lof-aer iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer-anr gaq-eu taf nar, tiq ghaq-iq maqaer khawf ni aqduimaf nuima keuv-awr nae damq-eu mae. Aqmeq ma laq? Heu nar aqdir mar mar damq jeq pyeuf nga lor-e. Teubaqda mir ardanq bae-eu jeq aernaeq mawf-eu jeq nar, iqnan aqduimaf nuijan-anr nae damq khoer-aq, aqjox yaghae nga aernar ardanq bae-eu jeq, yawqjeq navluf Miqyaer-euq pyeuf mae laer aqduimaf yajan-a. Ardanq bae ngae, mq hawr-eu mir-anr Miqyaer bae-euq mae. Ardanq bae sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq mq hawr-eu mir kharjav-eu jeq, mawrlar-eu jeq, maqmawrlar-eu jeq, jeqzaq deuq, sanqlanq dar deuq, pyurshuir myawqganq deuq dawqtawvluf Miqyaer nae baetaq-euq mae laer aqduimaf janluf ma lor-e. Aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq heulof jan ma. Aqduimaf heulof jan ma laq ya-ir deuq? Miqyaer nae baetaq mae laer jan ma laq? Mq hawr mir Miqyaer nae bae-euq mae laer aqduimaf jan ma laq? Aqduimaf heu hmq maqjan-euq taf nar, yawqjeq-awr irtawf khoer-aq, maqpar irtawf nya mae lor-e. Nawr Miqyaer teu mq hawr mir nawq-anr bae-eu mae laer nawr maqjan-eu taf nar, nawr aqjox-aer Miqyaer-anr bae uqduq tanq nya. Miqyaer-anr bae aqduimaf aqjox-aer bifkhof naeq nya, aqjox damq naeq nya, maqjanr naeq nya lor-e. Aqduimaf nae nuima lafkhoer nae Miqyaer teu yawqjeq navluf bae-euq mae laer maqjan-eu taf nar, aqduimaf nuima bifkhof naeq khoer nuima maqanr-a. Teubaqda nae aqduimaf heulof-aer juq yajan-a, dawqtawvluf kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq-eu mae laer aqduimaf siqnya-eu taf nar, aqduimaf bifnaeq peuq-eu mae, bifnaeq khof peuq-eu mae, Miqyaer-euq pyeuf-eu baqda mirnae lor-e. Haqgaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8, mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf ngaq-euq ma laer boftaq nga lor-e. Mirtsaq khoertav kharjav-eu dawqtawvluf, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf ngaq-euq ma jeq. Teumirnae kharjav-eu jeq, aqduimaf zmqluf-eu jeq, pyur maqaer, guiqlanq aqdui ha lafkhoer keuvle-euq keuka zmq-eu yawqjeq navluf, aqsur-aq arnae oe-aq yaeq ni deuq Miqyaer nae oe-eu mae lor-e. Iqnan aqduimaf heulof-aer jan-euq siqnya-euq taf nar, aqduimaf jav-eu jeq yur-awr nae Miqyaer-anr bae bifnaeq khof-eu khoer yawawq mae. Miqyaer-anr bae bifkhof naeq nuima khoer anr-eu mae. Aerkhawf ni ghawqmya ghaq jawr noeq nga aernar, heu-aq ngaq-eu le, ngaq nae mr-a le, ngaq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae mrtaq-euq le laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf khoer bifkhof naeqlar-eu yawshaq mae lor-e. Yawqha nae ghae-awr yawqha nya-eu mirnae mrtaq ma laer noeq-eu baqda mirnae, aqjox durler nga laer aernar, Smrmuiq smrbaw aqdzawq-anr gan khoerghaq lof-aer durler mae lor-e. Tser lafkhoer boftaq-euq smrmuiq smrbaw khoerghaq aqjox janr nga aernar, tiqkhof keuvle ngae aqyawf nae mrkar sarkar jeq khoer ardzaeq-aer zale-euq mirnae, ghawqmyani zalar-euq mirnae, aqyawf uqcif mirlanr-anr aqjox sharnoeq nga aernar, ngar ngaq-euq pyurshuir myawqganq heudeuq-anr aqjox janr paq nga laer aqyawf sharnoeq-euq mae jeq. Aqyawf aqjox noeqdov nga laer aernar, ngaq-euq tserjir tsovtaq-euq teu yawter nga laer, ngar pyavdzae-awr hawqloeni tsov-awr nae, ngaq nae mrza sharza-euq sanqlanq dar pyurshuir myawqganq dzaqdzaq dawrdawr deuq khoergar baf ganq taq-awr nae, ghawqmya khof ghawqmya la laqkhaq caer tavni dzaqdzaq dawrdawr daef ma laer aqyawf khoerlof-aer noeqdov mae lor-e. Aqyawf khoerlof-aer aerluf ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr bae aqjox aernaeq nga aernar, or aqdzawq-anr ganr-eu laer, ngar iqnan nae nawq-euq zir yurkhof ma laer, ngar nawq-euq zir yurkhof-eu taq nar, nawq nae mrza sharza taq teu dawqtawvluf aqjeq gardanr coeq-a laer aqyawf-anr bae tov aernaeq mae lor-e. Aqdui aqzir-aq tiqhaeq larhaeq taef mae. Iqnan nyiq sawq maqpar aer nya mae lor-e. Aerkhawf ni aqdui ha nuikhanr-aq tiqjawr-iq maqshir-eu tsawrhaq lof-aer huiq nga. Aqdui ha nuikhanr-aq tiqjawr-iq maqshir nya tsawrhaq lof-aer khoernavni huiq nga. Aerkhawf ni aqdirmar ma aernar, aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae tiqhaeq larhaeq taef-a lor-e. Tiqhaeq larhaeq taef-a, tiqkhaeq tiqyamq taef-a. Teubaqda nae ngaq nae mrza le, ngaq-eu le, ngar heulof janr le heulof janr ma laer taef, aqdui ha yawqha yawqha taef maqya sharnoeq nga lor-e. Aerkhawf ni yawqjeq navluf Miqyaer-euq mae laer yanoeq nga. Aqjox dur nga aernar, maeqshoe maeqma khoerghaq aqyawf pyur nyiq saqleuq-anr taef anr-eu khawf ni, aqyawf mawrdo lafkhoer kharjav-eu khoer yur-awr nae, Miqyaer-anr bae damqnaeq peuq-eu baqda mirnae, khoer-aq, dawqjawq jeq navluf Miqyaer-euq mae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawf yur-awr nae bifnaeq peuq-eu mae lor-e. Aqjox dur nga aernar, Saqgaer-euq daefzir nae hawmawr ngae tiqjawr, ardanqbae ngae-aq, Saqgaer-aq kawqtaf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqcawq-anr jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-euq pyurshuir myawqganq-anr yaw-aer gaq-awr aqcawq yaw-aer bi-euq tsawrhaq pyeuf mae lor-e. Aqyawf pyurshuir myawqganq jav nar ngir aqcawq bi khawf ni laer noeq-eu nga. Maqmuiq jeq mr khawf tiqjeq maqnga laer lor-e. Aerkhawf ni tiqnan Sanqpaq Yeqsur bae aqyawf za hawmawr-awr, Sanqpaq Yeqsur siqnya mawf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf paeq aqkanr ir-awr tiqkawv lof hawqjae-anr jawq taf-ir-awr hawq Saqgaer nae dzaq-ir-eu mae lor-e. Khoertaf nar, Saqgaer aqyawf turlar nae aqjox-aer nga aernar, ngaq nae pyurshuir myawqganq aqcawq-anr jaqmyawf myawf taq-euq jav nar, tiqbaf myawf gar-anr oeq baf tsoeqkhof naeq ma laer aernaeq-eu mae lor-e. Ngaq-euq pyurshuir myawqganq jav-eu dawqtawvluf tiqpav yur-awr nae, irsaqyaq deuq-anr cawba ma laer aqyawf khoerlof aer-eu mae. Heu nar Saqgaer Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya lar-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr janlar-euq baqda mirnae, jan ngae maqjan ngae tiqjeq, janlar-euq baqda mirnae parlar-euq tiqjeq daefzir pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer-anr maqsiqnya lar-euq khoer-aq aqjox daeflawr-eu maqsiq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae siqnya lar-euq baqda mirnae, aqduimaf-euq daefzir yapar lar nga. Aqduimaf nae haw-euq myav arpoeq taqhuiq-eu jeq khoer yabi par lar nga. Dzeurlar ngae-aq ngar ngaq da-anr taqhuiq-eu, dzeurlar ngae-aq ngar ngaq-euq khoerjeq-anr pyurshuir myawqganq-anr taqhuiq-eu, dzeurlar ngae-aq ngar khoerghaq-anr nuijan taq-euq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer-anr janlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr bae nuijan taq-euq, Miqyaer-anr bae ghoe-eu nuima khoer yabi javlar nga. Iqnan aqduimaf Miqyaer-anr navmaqtser yawqjeq yawq-anr bae hawqghoe taq-awr, yawqjeq yawq-anr taqhuiq taq-eu taf nar, nawr aqdir mar mar jan-eu Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf nga laq? Iqnan aqduimaf yawqjeq yawq-anr Miqyaer navmaqtser taqhuiq taq-eu taf nar, iqnan aqduimaf aqdir mar mar Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawqjeq-anr taqhuiq taq-eu beu, yawqjeq-anr noeqmar taq-eu beu, nawr Miqyaer nawq-euq zir-anr bi uvlanr-eu Miqyaer huiqdzaeq-eu ghaq maqbi pyeuf-eu baqdanae, nawr Miqyaer-anr bae jan-eu tsawrhaq maqngeur-a lor-e. Heulof ghae taf nar, mirnan jawr-anr saqlaqma nae ngaeq dzeur-aer sar-aer, aqdui ha Miqyaer-euq mirtsaq hawr nae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeuq juq maqpov taf nar, aqduimaf kharjav jeq khoerdawv-anr laf khawf pov za khawf ni, ghawqmyanr maqjav nya aer maqnga. Parjav khawf ni nuikhanr maqshir-a, parjav khawf nuisar maqof-a laer aer-eu mae aqyawf jir ni lor-e. Heulof-aer dur mae lawr. Teumirnae Miqyaer juq hu bijav-eu taf nar, aqduimaf jav jeq aqduimaf nuikhanr shir-awr, aqgeu jeq parjav lar-eu khawf ni, aqyawf-aq nuisar of-eu jeq zanya-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-e. Teumirnae kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-euq pyeuf mae laer aqduimaf juq hu heulof yajan-eu Miqyaer-anr bae bifkhof gharduq, Miqyaer-anr damq lar ngae tiqjawr, nyiq jeq tiqjeq, aqdui aqduimaf aqjox yajan nga aernar, เชื่อว่าพระเจ้าทรงอวยพรเรา Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq mae laer yajan nga lor-e. Khoernae ba aqduimaf naef-anr bae lawrnaeq-eu khoer-aq, naef maqbi guqlar-eu gharduq lawrnaeq-eu maqnga laq. Nawr aqyawf-anr bae gaqnya laer lawrnaeq ma laq, naef-aer lawrnaeq ngae. Naef-aer gaq laer mir-a, ngaq naeq-aer dzaqtaf le-awq, dawrtaf le-awq, ngaq naeq-aer yuf le-awq laer aqduimaf sharpeuq ma laq. Maqsharpeuq-a lor-e. Aqduimaf naef-aer lawrnaeq-eu khoer-aq, haeq khawr mar dzaqdaef-aer aqgeu paw caev laer caev aqsawr-aer guq laer guq-ir-awq, ngar taqguq lar laer bidzaq-eu mae lor-e. Khawr khawr mar tseuv dzae naeq-eu, khawr khawr mar tseuv ka naeq-eu naef naeq-aer maqtaf mawf-eu baqda mirnae, guv-eu mirnae, maqbif-aer maqghae nya-eu mirnae, naef guqlar gar guv-eu mirnae daq maqngeur-a laf khoernae ba nar. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer daq khoer-aq tov maqngeur-a lor-e. Miqyaer maqbi guqlar, Miqyaer guv nya laer daq maqnga. Aerkhawf ni Miqyaer jan-eu baqdanae, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer mae laer pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq-euq khoer uicuiv yur nae Miqyaer-anr bae bifkhof naeq-eu ma lor-e. Guiqlanq huiq-eu gharduq ngeur mae laf aqyuif dawq. Nar Miqyaer-anr bifkhof naeq ngae, Miqyaer aqdir mar mar oekar nae dzaqle mae laq? Maqdzaqle. Aqdir mar mar-aer nar khawf ni aqduimaf lafkhoer ymq-eu taef mae. Aqdui ha yadzaq-eu taef mae, aqdui ha yajawr-eu taef mae, aqdui ha uqduq tiq gharduq muiq-eu taef mae, aqdui ha zaq-eu gharduq muiq-eu taef mae, Miqyaer gharduq guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq pyeuf-eu taef mae lor-e. Pyurshuir myawqganq-eu deuq uqduq tiq mr tsov maqaer, aqgeu jeq janr maqaer, nymr ngar lafov paw par ja keuv ma heu garkawv lafkhoer taf-aer nae lor-e. Teumirnae ardanqbae nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq nya mae laer aqduimaf yajan nga. Heu nar 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 6 nae 15 lafkhoer aqduimaf khoergar gui nya mae lor-e. 2 โครินธ์ บทที่ 9 ข้อ 6 ถึงข้อ 15 nar, tser lafkhoer boftaq-eu, uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer yayaeq-awr, ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq-eu mae jeq lor-e. Iqnan aqduimaf caer ka-eu maqaer, aqjeq ka-eu lawrbawq ka-eu kaffae ka-eu maqaer, uicuiv taef-aer ka nar, uicuiv taef-aer siqle-awr uicuiv taef-aer yayaeq-eu mae. Ghawqmyani saeqpanq ghawqmyani ka-ir taf nar, aqduimaf jir ni ghawqmyani gha shawluiv-eu, ghawqmyani za-eu mae lor-e. Heu-aq aqduimaf yawqghaq navluf siqnya luf-eu mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer gharduq damq-eu jir ni, uicuiv taef-aer damq deuq-aq, uicuiv taef-aer yayaeq-awr, ghawqmyani damq deuq-aq, ghawqmyani yayaeq taef-a. Miqyaer gharduq ngaeq-aer ngaeq-aer gar mr-eu taf nar, Miqyaer gharduq ngaeq-aer ngaeq-aer uqduq tiq mr bae damq taf nar, Miqyaer guiqlanq aqdui ha lafkhoer ghawqmyani keuvle mae. Aqduimaf Miqyaer gharduq damq-awr nuima keuv-awr nae damq ngae tiqjawr, aqduimaf-anr guiqlanq muiq-eu dawqtawvluf aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu mae. Aqduimaf nae ka-euq sanqlanq dar deuq dawqtawvluf bimaer le ma jeq lor-e. Bimaer le-eu, bijeuq le-eu, bighov le ma laer boftaq nga. Gar mr-eu pawdzer maqaer, yawmuiq bidzaq ma lor. มีการงานที่ดีขึ้น heu-aq aqduimaf Miqyaer-anr bae dawqpae taq-awr Miqyaer gharduq gar yamr mae lor-e. Khoernav taef maqngeur, aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu khoer ghawqmyani bifnaeq laf-awr, aqcawq-anr keuvni bi bifnaeq-ir ni bifnaeq laf ma laer nga. Teubaqda nae Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq gar haw-awr nae, tser lafkhoer aqjox-aer nga aernar, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 15 lafkhoer aqjox boftaq nga. Miqyaer aqdui-anr maqaer jircoer-eu lafsawq biflaf-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu jeq. Miqyaer nae aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq lafkhoer maqaer jircoer-eu guiqlanq pyeuf-eu baqda mirnae, aqduimaf Miqyaer-anr bae jaceuq beu lawr. Miqyaer nae aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq yaqmuiq jawrshar dov maqaer, mrdzaq khawf dawr-eu paw maqaer, zaqshu-eu paw maqaer, jeqzaq shu-eu maqaer, Miqyaer nae aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf ghawqmya jeq jav mae lor-e. Ngeur dzaeq, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr yasiq nya lar-awr, kakhof-eu jeq saflar zanya heu-aq, muiqdui dui-eu poeqdui dui-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq-anr haw-awr nae, aqduimaf Miqyaer-anr bae jaceuq beu aqyuif aqnyir deuq-eu lawr. Iqnan aqduimaf maeqsawr jawr-eu deuq, yar tiqkawq maqjav khawf, aqcawq khar daefnya lof daefnya nga lor-e. Yar khawf maqjav, daema khawf maqjav. Khoernae ngeur jeq nymr khawf maqbaw, aqcawq yarkmr jawr-eu lor-e. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq zaqdeuq khawf sanqbof yadzaw, zaqdeuq huiqlar ngae, aqcawq meuq-eu khawf gar mr-ir nya. Lafbui sanqbof khawf yadzaw, heu dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf mae lor-e. Smr jeq tiqjeq, iqnan aqduimaf aqjox yajan nga aernar, aqduimaf nae damq-euq heu-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq damq-eu jeq pyeuf ma laer, iqnan aqduimaf heulof ghae nuijan yaf-anr nga lor-e. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 43 nae 47-eu lafkhoer, Kalizaq ghawqmya ghaq, yawqha-euq daema, yawqha-euq yar anqdzaq-awr nae, pyurshuir myawqganq khoer yur-awr, ghaqkhaer deuq siq lor-e, baftaq lar-awr nae, aqyawfmaf pyur khoer aqjox zmq paq nga, aqgeu pawdzer zmq paq nga laer, aqyawfmaf heulof-aer bawqdzaq bawqdzaq-aer guiqlanq sar sar-aer laqkhaq caer caer ardanq heulof-aer bae-euq mae lor-eq. Aqyawfmaf uqduq tiq-anr bae ngae tiqjawr. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer gharduq nuijan-anr yawqjeq navluf Miqyaer nae baetaq-euq mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq pyeuf mae laer aqduimaf nuijan heulof-anr nae, Miqyaer-aq ngaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngaq nae damq-euq heu jir ni Miqyaer-euq gharduq gar mrni ngar damq ma laer, nuima keuv-eu lafkhoer iqnan aqduimaf heulof-aer yabif naeq mae lor-eq. Heulof bif-eu taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf lafkhoer tiqbyan tiqlof keuvle taef-a laer noeqtmq ma lawr. Tiqkawv laer guiqlanq sar ma lawr.